Je suis né bien avant que vos routes ne découpent les champs, avant les clôtures, avant les moteurs, avant même que les hommes ne parlent du futur comme d'une chose qui leur appartenait. 300 ans, peut-être davantage. Le temps ne se compte pas comme vous le faites lorsqu'on est enraciné. J'ai vu des guerres, des mariages, des secrets murmurés à voix basse et des adieux prononcés trop tard. J'ai vu des saisons où la pluie ne s'arrêtait pas et d'autres où la terre se fissurait comme une vieille peau fatiguée. Mais ce dont je veux te parler aujourd'hui n'a rien d'un événement grandiose. Ce n'était ni une bataille, ni une naissance royale, ni une tragédie inscrite dans les livres. C'était un enfant seul, avec une pelle trop grande pour lui. Ce matin-là, l'air sentait la terre chaude. Le vent portait encore les restes de l'été, même si les feuilles commençaient à jaunir. Je l'ai vu arriver de loin. Il marchait lentement, comme s'il comptait ses pas. Dans ses bras, il tenait quelque chose de fragile. Un jeune arbre, encore attaché à son pot. Un petit chêne. Je l'ai reconnu immédiatement. Je savais ce qu'il portait. Je savais aussi ce que cela signifia. Il s'est arrêté devant moi, levant les yeux vers mes branches. Les humains ont souvent ce geste. Ce moment où ils réalisent la taille du temps. Il est resté silencieux longtemps. Puis il a parlé. « On m'a dit que tu étais vieux. » Sa voix tremblait un peu. Je n'ai pas répondu. Je ne réponds jamais avec des mots, mais je l'écoutais. Papa disait que planter un arbre, c'était laisser une trace quand on ne serait plus là. Il a posé la pelle au sol. Papa n'est plus là. Le vent s'est arrêté. Même les oiseaux ont semblé suspendre leur vol. Il a commencé à creuser. Chaque coup de pelle était maladroit, trop lourd pour ses bras. Mais il continuait. La terre était sèche en surface, mais humide en profondeur. L'odeur du sol retourné s'est levée autour de lui comme une mémoire ancienne. Il ne pleurait pas encore. Je me suis souvenu d'un autre enfant, longtemps avant lui. Un garçon qui avait grimpé sur mes branches pour échapper à ses frères. Il riait si fort que les feuilles vibraient. Je me suis souvenu d'une femme venue cacher une lettre dans mes racines. Je me suis souvenu d'un soldat qui s'était assis contre mon tronc, persuadé qu'il ne reverrait jamais sa maison. Les humains passent et moi je reste. Mais ce jour-là, quelque chose était différent. Cet enfant ne venait pas chercher refuge. Il venait réparer. La fosse était enfin assez profonde. Il a posé le jeune chêne dedans avec précaution. Ses mains tremblaient. Je ne sais pas si ça marchera, mais je veux essayer. Il a rebouché la terre doucement, comme s'il couvrait quelqu'un pour la nuit. Puis il s'est assis contre moi. Longtemps, sans bouger. Le soleil descendait lentement. Ses rayons traversaient mes branches et dessinaient des ombres autour de lui. On dit que le monde va mal, tu sais. Il parlait à voix basse. Les adultes disent que c'est trop tard. Il a serré ses genoux. Moi, je crois pas. Le vent s'est levé doucement. Mes feuilles ont chanté. Je ne peux pas vous expliquer ce que ressent un arbre. Mais je peux te dire ceci. Certains moments traversent le temps comme des racines invisibles. Ce garçon, ce geste, ce refus d'abandonner, cela ressemblait à quelque chose que j'avais presque oublié. L'espoir. Les saisons ont passé. L'hiver a couvert la terre d'un silence blanc. Le petit chêne a perdu ses feuilles, mais ses racines se sont enfoncées profondément. Au printemps, il a repris vie. Ses premières feuilles tremblaient au vent, fragiles mais déterminées. L'enfant revenait souvent. Parfois il parlait, parfois il restait silencieux. Parfois il riait. Et un jour, il a pleuré. Je me souviens de ce jour comme si la pluie elle-même avait changé. J'ai peur d'oublier sa voix. Il murmurait. J'ai peur que tout disparaisse. Les humains pensent souvent que le temps efface. Ils se trompent. Le temps transforme. Les années ont continué. L'enfant est devenu adolescent, puis adulte. Il venait moins souvent, mais il revenait toujours. Le petit chêne grandissait. Ses branches s'étiraient vers moi. Un jour, leurs ombres se sont touchées. J'ai senti une joie étrange, silencieuse. Et puis un matin, il est revenu avec un autre enfant. « Regarde, c'est lui !» Le petit garçon a levé les yeux vers moi. Il est énorme. L'homme a souri. Il était déjà là quand mon grand-père était enfant. Puis il a montré le jeune chêne devenu fort. Et celui-là, je l'ai planté pour ton grand-père. Le cercle était complet. Ce jour-là, j'ai compris quelque chose que les humains oublient souvent. Vous ne réparez pas le monde en une seule fois. Vous le réparez geste après geste, arbre après arbre, espoir après espoir. Et si tu écoutes le vent aujourd'hui, tu entendras peut-être 2 arbres parler. Pas avec des mots, mais avec leurs feuilles. Si tu veux continuer à lire mon journal intime, si tu veux entendre d'autres souvenirs que j'ai vus passer à travers les siècles, alors abonne-toi. Hier j'étais déjà là, demain je raconterai encore. Et tant que mes racines tiendront, mon histoire continuera.